chom chom a ka channel hin ve sopite ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin, chule ka channel support nahin bol jing jeh uvin jong nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin ahi. Tuni nikho a hi het dinga poimo tah khat ihin sei kit dingu ahin, hichu ipi ham itile fatty liver chungchang ihin sei dingu ahin, thin a thao um pa hi ipi jeh a um ham, chule thin a thao um ho hin aneh lou ding neh le chah li ihin sei dingu, chule neh le chah in muna damdoi ikisem dingu get kahin sei ding ahin, hijeh chun hiche video hi achaichan gei hin ve cheh dingin jong nabonchauvin kahin temuvin ahi. Ahile ipi jeh a hiche fatty liver ithin u hi thaovin ahin tom thei ham iti ahile, ajeh pentah chu ahile neh lou ding ho ihan neh jeh u, chule ineh le chah ilhen dan u adih lou jeh a hitobang ho hi umdoh ji ahi. Chule video masa langa jong chun thin natna nei ho chule thin a dinga ahoilou neh le chah ho jong kahin seitan, hichu avelou i um ahijongle comment section a hi kahin koi ding ahin, hichu hi ihet dinguvin jong aphan ahi. Chule hiche ithin thaovin ahin tom tenga hile chun ichan a danger ham iti ahile, hiche pen hi ijan lou ahile ithin hi pom a jun lha thei, hichung chona chu thina chan gei lhung thei ahi jeh a chu, eiho hin ineh ichah ho hi neh lou ding jong ihet u angaiyin, chule neh ding jong ihet mama u angaiyin ahi. Ahile tuhin fatty liver athin thaovin atom hon aneh lou diu neh le chah li ho hin sei u hite. Akhatna chu hile chini lhum hatna neh ahiloule don kiti pa hi, hiche hi thin a dingin aphapoi ahi. Vetsahna a hiche chini lhum pa hi white sugar, brown sugar, honey, chule coconut sugar adang dang ho hi ahin ahi. Chini alhum lampang ho hi ihan neh teng uva hile ithin u cells lah a hi hiche alhum ho chu ahung kikhol khom a ahung tam tenga hile, hichun thin a thao pa hi ahin semdoh ji a, hichea kona chu fatty liver kiti natna pa hi hung kinei ji ahi. Hijeh a chu alhum lampang hi ineh a idon tenga hile ithin a thao pa hi kisem tam cheh cheh a, hichea kona chu thin natna pa joh hi eima le eima in kisuhsang ji ahi ti jong hi ihet u angaiyin ahi. Hijeh a chu thin dam ding idei uva hile alhum lampang jong hi ahithei chan a ineh lou dinguvin jong aphan ahi. Anina chu hile simple carbohydrates ahin, hiche simple carbohydrates hi ipi ham itile akang lampang ho vetsahna a chu white bread, white pasta, chule white rice kiti ho hi, amaho jong hi ineh tenga hile hiche hin itahsa chule ithin a hi fats thao pa hi ahin semdoh ji a, hichea kona jong hi fatty liver kiti jong hi sosanga chule nase ji ahi. Athumna chu hile processed food ahiloule fried food, neh le chah thao a kikeng ho hi, hiche hi thin a thao nei ho a dingin aphapoi ahi. Ajeh chu ipi jeh ham iti ahile hiche hi ineh tenga hile direct nga ithin asung lang cells langa khu athao ho hi kikhol khom a, fatty liver thin a thao pa hi ama hin ahin suhsang ji a, hichea kona chu thin natna pa jong hi asuh sosang thei ahi jeh a chu, hiche ho eihon jong ineh lou dinguvin jong tahsa damtheina ahi join ahi. Alina chu hile ju ahin, ju hin thin sung langa kona hi na phalou ahin toh pan a, hichea kona chu ithin hi hung na a, chule fatty liver jong hi ama hin ahin semdoh kit ahi jeh a chu, ju don ho a dinga apha chu hile, ju hi thin a dinga damlouna, aphatlouna um ahi jeh a chu, hiche ho hi ahithei chan a ikihambol uva, ingol u hi eiho a dinga jong tahsa damna ahi ti pa hi ihet dinguvin jong aphan ahi. Vangphat umtah khat chu hile ithin u hi neh lou ding kiti neh le chah ho hi ineh da uva, chule neh dinga pha ahoi pa chu ikilhen khah uva hile ithin u jong hi damthei, chule thin thao in atom pa jong hi hung damdoh kit thei ahi jeh chun, tuhin hiche neh le chah adih ho chu ipi ham khat khat in hin sei tau hitin, chule hiche neh le chah ho hi damdoi a eihon in muna ikisem ding ho chu ahin, hiche hi phatecha a hin ngai cheh dingin jong kahin tem kit uvin ahi. Chule damdoi get kahin sei ding ho hi, nangma in bailam tah a namu jing thei pa chu in muna nakisem a nadon ji ding tina ahin, chule abona namu ahi jongle hiche ho jong chu nakisem thei. Abona hi neh teitei a chule don teitei ding tina vang ahipoi. Damdoi akhatna asem ding dan chu hile, spinach khu nakhut dim khat nalah ding, nasop thengsat ding, blender sunga nakoilut ding, chujou tengle kiwi khat nalah ding, nasop thengsatna ahoh nakhel lhah ding, chujou tengle blender sunga spinach toh hin nakoitha a, tui themkhat nasunlut ding, hichu hoitah a napai di ding, atui ahung kiso teng ahile, kholna hi nasunlut na, chule alah a hi lemon ahilouleh lime juice nalhah ding, hiche chu nadon jing thei ahi. Chule spinach aphatna jeh chu hile ama hin thil duchatna pa khu asudai in, blood sugar nei ho dingin jong ama hin blood ho hi control abol in, chule thina thao hung tam ding ho jong hi ama hin asumang jin ahi. Spinach ahoina ajeh chu hile, ama hin aphatseh a thil duchat jing pa khu asulhom in, chule blood sugar nei ho dingin jong hatah in akithopi in, chule ithina thao ahung um ho jong khu ama hin akah lhah ji a, chule kiwi ahoina ajeh chu hile ama hi vitamin C atam nei jeh chun, hiche hin ithin ahung se thei ho jong hi nasatah in eivendoh peh ji uvin ahi. Damdoi anina chu hile spinach nakhut dim khat ma khu nasop theng ding, blender sunga nakoilut kit ding, chujou tengle grape khu nakhut dim khat nasop thengsat ding, blender sunga nakoilut kit ding, hiche chu napai nih tha ding, chujou tengle atui chu khon khat na nasunlut ding, lime juice ahilouleh lemon juice ma khu neokhat alah a chu nalhah a hichu nadon ding ahi. Isei ma banga chu spinach hin blood sugar ho hi hatah a ama hin control abol ji a, chule hiche grape hin itahsa a ithina um bile product pa hi ama hin ahin semtam ji a, chule ithina dinga jong hi athenglou ahoilou ho jong hi ama hin nasatah a akithopi ji hijeh a chu hiche grape toh spinach jong hin thina thao um pa hi nasatah in avengdoh in chule adamsah in ahi. Damdoi athumna chu hile kale toh pomegranate ahin, hiche kale hi ama hi cruciferous vegetables ahin, ama hin damdoi tampi tah anei in ahi. Ama anatohpi pen chu hile hiche hin ithina athenglou ho hi asuhtheng a chule thin sung langa natna ahung sosang thei ho jong hi ama hin avengdoh in ahi. Chutengle pomegranate kolbuthei hin ama jong hin thin anatna asang ding pa jong hi asudai jin, chutengle ithin hung pom ding ho jong hi avengdoh jin ahi. Hiche hi ipi ti bol ding ham itile, kale hi na khat ham na ni ham tabang hi nasop thengsat ding, blender sunga nakoi kit ding, chule kolbuthei hi aga ho khu nalah lhah ding, nakhut dim khat tabang hi kale toh hin blender a khu napai di tha ding, atui chu khon a nasun lhah ding. Chule alah a chu flax seed spoon khat tabang hi nalhah lut ding. Hiche flax seed aphatna chu hile ama hi omega 3 fatty acid ajao jeh a chu ithin ahung na sang thei ho jong hi ama hin avendoh ji ahi. Hiche kale le pomegranate hi ani ni a ahung kigop khom teng ahile ama hin itahsa a powerful antioxidant hi ahin semdoh ji hijeh a chu hiche hin tahsa a natna hit hi nasatah a akisatpi hijeh a hiche hi thin natna nei hon adeh a fatty liver nei hon idon ji ding uvin jong lou hoitah ahi. Alina chu hile thingchangmai khu akim a na at keh ding, akeh khat chu nasop thengsat na, nachan pan pan ding, chule ama hi blender sunga phatecha a napai di ding, chule atui chu khon a nasun lhah ding, alah a chu Himalayan sea salt khu themkhat nalhah ding, hiche khu nadon jing thei ahi. Chule Himalayan sea salt ahoina jeh chu ama a hi electrolytes ajao jeh a chu hichu ithina dinga lou hoitah a pang ahi. Chule hiche thingchangmai ahoina chu hile ama hin enzymes anei jeh a chu hichun isunga bu jong hoitah a minsah a, chule inflammation natna hit ahung sosang thei ho jong hi ama hin hatah a avendoh ji a, ithina dinga jong hi lou hoitah khat ahi. Damdoi angana chu hile blueberries nakhut dim khat nalah ding, nasop thengsat na ama chu blender sunga nakoilut ding, chujou tengle celeries khu akung puma khu ni ham nalah ding, nachan pan pan ding, blender sunga khu nakoilut ding, napai di ding, chule atui khu khon a nasunlut ding, alah a chu apple cider vinegars spoon dim khat tabang nalhah a, nadon jing thei ahi. Celeries ahoina ajeh chu hile ama hin ithina bile production khu ahin sem tam ji a, hichea kona chu thin natna jong hi asuhlhom ji ahi. Chule junk food ha neh mi nahi a le blueberries hi naha neh angaiyin ahi. Apple cider vinegars ahoina jeh chu hile ama hin itahsa a bile hi atamsah in, chule ithin jong hi ama hin natna jat chom chom a konin jong avengdoh thei in ahi. Damdoi agupna chu hile changmai akima nasat tan ding, chule akeh khat khu nasop thengsahna nachan pan pan ding, blender sunga nakoilut ding, chule lemon ama jong khu ahoh nakhedoh a, akeh khat ma khu blender sunga nakoilut ding, chule thing, ginger ahal khat toh hin abona hi blender a chu napai di ding, atuipa khu nadon ji ding ahi. Changmai ahoina hi ahile ama hin itahsa hi asuhnou jinga, chutengle ama hi electrolyte aum jeh a chu, hichun ithin a athenglou ho jong hi asuhtheng ji ahi, chule ama hin ithin a thao tamtah hung um ding ho jong hi avengdoh ji in ahi. Chule lemon ahoina jeh chu hile ama hin ithin a athenglou ho hi asutheng ji in, chule ithin a dinga jong hi amani hi lou hoitah ahi jeh a chu, hiche jong hi ikisem ji uva, thin a thao nei hon idon ji ding uvin jong lou hoitah khat ahi. Asagina chu hile strawberries nakhut dim khat tobang nalah ding, nasop thengsah ding, ama chu blender sunga nakoilut ding, chule avocado hi khat nalah ding, asunga anangpa khu nalahdoh a strawberries toh chun blender sunga nagoi pan ding, chule atui hi nadon ji ding ahi. Hiche hin itahsa a antioxidant natna hit ho hi akisatpi ji a, chule ithin a dinga jong hi lou hoitah ahi jeh a chu, hiche teni jong hin thin a thao umpa hi nasatah in asulhom in, chule thin a dinga jong lou hoitah ahi jeh a chu, hiche jong hi lou a ikisem ji a idon ji thei u ahi. Avocado toh strawberry jong hi thin a dinga lou hoitah ahi jeh a chu, thin a thao nei hon jong damdoi a phatecha a ikisem uva hile ithin uva dinga jong damdoi khat ahi. Agetna chu hile jubi toh thingchangmai ahin, hiche jubi le thingchangmai hi ipi ti sem ding ham itile, thingchangmai khu akeh khat na atlhah ding, ahoh naval ding, nasop thengsah ding, nachan pan a blender sunga nakoilut ding, chule jubi ahal neo khat toh hin nasop thengsahna blender sunga nakoilut ding, alah a chu cinnamon powder neo khat nalhah lut ding, hiche chu blender a khu napai di ding, chule atui chu nadon ding ahi. Chule jubi ahoina ajeh chu hile ama a hi uric acid anei in, chule antiviral anei jeh a chu, hiche hin immune system itahsa a natna hit ho kisatpi ji a pangpa hi asuhat in, hichung chona chu ama a dinga hi MCT fats ajao jeh a chu, ithin a dinga jong hi lou hoitah khat ahi jeh a chu, ithin a dinga jong hi thao ahung tam thei jong khu ama hin avengdoh ji in ahi. Chule thingchangmai ahoina ajeh chu hile ama hin enzymes anei in, chule antioxidant anei jeh a chu ithin ahung pom thei, chule ithin ahung na sosang thei ho jong hi ama hin nasatah a eivendoh peh ji u ahi. Ahile tuni a dinga fatty liver chungchang ihin sei thei chan u chu hichan chu hihen lang. Chule tunia ka channel hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, na umna mun cheh uva damsel tauvin.